Asa tangki ma i jala ualang, ia galinggang ma i jala garege. Di hamuna saluhutna amangborunami, tarlumobi ma pinompar ni amangborunami naung saur matua. Asa tubu ma anak sipartahi jala ulubalang na marsangap dohot boru parmas jala pareme. Na parjolo sahali, tama hita tutu marulahula mandok mauliate tu adopan ni Amanta na martua Debata, na tongtong mandongani hita saluhutna. Hipas do antong hami na ro mandapothon hamuna. Di hamuna saluhutna amangborunami. Suang songon i nang hamu hipas didapot hami. I ma na gabe boi hita marpungu di jolo ni bagasmuna sigomgom nasa pangisina on. Padompak bohi hita antong. Di na ro hami mangadopi gokhon dohot joujoumuna. Di ari na uli di partangkok ni mataniari, di ari na denggan on. Di na marmula ma i mula ni na uli, mula ni panggabean. I ma di ulaon parsaurmatuaon ni amangborunami. Marhite i ma tutu angka amangboru, di na manguduti di hata ni parbue naung pinasahatnami. Andorang so hupasahat hami, i ma ulos sitorop rambu, ulos na ganjang, tu hamuna amangborunami, tarlumobi ma tu pinompar ni amangborunami. Asa jumolo ma antong husaursauri hami di angka hata na uli pasahatonnami di angka hata pasupasu. Marhite tangiangnami tu hamuna saluhutna amangborunami. Tangkas do antong diida hami di parpunguanta, jala naung dipatupa hamuna do dison humaliang bangke ni amangborunami. I ma di angka raja ni duhutduhut manang sijagaron. Na paboahon ma tutu i di naung tajalo basabasa ni Tuhanta, di naung marurat bagas tu toru, marbulung timbo dompak ginjang, di naung mardangka tu siamun, marranting antong tu hambirang. Tung tirtir do tutu maranak marboru, marpahompu sian anak. Jala nunga marpahompu sian boru i ma amangborunami on, jala tangkas di naung marnini marnono. Adong do amangboru di hata ni angka natuatua na mandok: Tung haro pe inna satimbo ni bulungbulung, molo putek inna rantingna, sai kadekdek do i tu toru. Tung haro satimbotimbo ni umur ni na mauli bulung, molo dung mate natoras niba, sai ro do inna ilu. Marhite i ma tutu angka amangboru, tarlumobi ma di hamuna saluhutna pahompunami. Dison ro do hami tulangmuna pasahathon di angka hata pasupasuan marhite tangiangnami. Marhite i ma naung tangkas dibereng hami, dipatupa hamu ma dison i ma raja ni duhutduhut sijagaron. Dibereng hami do tangkas dison i ma eme na marlundu. Tongtong do hata ni natuatua dohononnami: Asa eme siganjang biur di toru ni panamparan. Saluhutna hamu amangborunami, tarlumobi di anak ni amangborunami naung jumolo on. Saluhutna ma hamu antong siganjang umur jala sitorop pomparan. Jala tongtong do dibereng hami dison dipatupa hamu baringin sirata bulung. Dalannami ma tutu i mangido tangiang tu Amanta na martua Debata. Asa martantan ma inna baringin, marurat ma ida jabijabi. Pir ma tondi badingin di hamuna saluhutna pinompar ni amangboru nami. Horas ma tondi matogu ditumpahi Mulajadi. Jala adong do tutu di bereng hami dison dipatupa hamuna sanggar hasonggopan ni amporik. Tongtong ma hata ni natuatua, singkat ni tangiang dohonon nami tu Amanta na martua Debata. Asa tu sanggar ma inna amporik, tu lubang ma i anggo satua. Di hamuna saluhutna amangboru nami. Imburimbur magodang ma angka na metmet, jala sai horas ma na matua. Jala tongtong do dipatupa hamu bereng hami dison di angka raja ni duhutduhut, i ma ompuompu. Tongtong do dohonon nami hata ni natuatua. Palti bulung siala, lomak ma ompuompu. Marhite tangiang nami tu Amanta na martua Debata, manumpak ma tutu di angka sahala saluhutna pininta ni ulaonta di ari na uli, di ari na denggan on. Sai Tuhanta ma na mamasumasu. Jala tongtong huida hami dison dipatupa hamuna i ma silinjuang. Tongtong ma dohonon nami hata ni natuatua. Asa lomak ma so silinjuang, lomak so nibabobaboan. Di hamuna saluhutna amangboru nami, tarlumobi ma pinompar ni amangboru nami naung jumolo. Tung tu dia pe hamuna mangalangka, sai tusi ma dapotan pansamotan. Sahat solu, sahat tu bontean di Tigaras. Sahat huhatahon hami di hata na uli. Di ari parpudi, di ulaon parsaurmatuaon ni amangboru nami. Jala huampehon hami annon sahat tu hasahatanna ulos sitorop rambu tu hamuna saluhutna pinompar ni amangboru nami. Sahat ma tu parhorasan jala tu panggabean. Songon i ma di hata ni ulaon saur matua, i ma umpasa sijagaron manang di angka umpasa ni si raja ni duhutduhut. Songon i ma na boi tarpatupa iba isi ni videonta di ombas on. Jala sai jumolo marsantabi iba atik dia adong angka na hurang lobi manang na hurang andol di angka pandohan. Andorang so tapasahat di angka raja ni duhutduhut nangkaning, jumolo hita mangkatahon di hata ni parbue pir. Boi ma i dipamasuk songon di angka hata manang masukan, baik di angka poda tu pinompar i naung monding. Adong do i molo posisi ni videonta on ama ma na marujung, alai molo ina sian hulahula ma, alai molo ama do na marujung sian tulang ma. Hata ni tulang, hulahula, sarupa do sude di angka hata ni umpasana. Di na hurang lobi, jumolo iba marsantabi. Horas, horas, horas.